Kilwongo ni Jackson, aa ki i bur ma nam Ker Karikwaro, atye won komgi. Abino kany me waco gin ma an aneno macalo tamma. Pud atye ki lok me acel en aye kit macalo cik eni ocakke kwede angeyo ni romo kelo alokaloka i kwowa. Ento kanya wek cik gukonywa, an alego ni luditowa wuwek ka ma wan ka ce nen lok ocito odoko tek wan macalo wi komi me ker karikwaro nyo ker acel acel kanya wan ocito iye. Pien ca mukene lok kite romo bedo ki lok matek ma ityeko maber ento tim ma kitiyo ki malo kibino kimako in won kom dok kicweli-o wek obed ki tii ki ngom. Man aye gin alego ni wuwek opic ma wan waromo riyo Wek icit iye ma mako lok kom pong dwo obed tye. Ki me aryo, an atye ka lego bene ni Baganda gin tye ki cikgi, cik ma an alego ni wek ma en aloko lok adok kom dero kwan en aye ni kiwek kit lonyo mo keken ma a ki kany kiwek cik obed tye ni ka eneno bicato wek pacent mo obed tye ma kicwalo i dero kwan ma kadi bed pe ngat mo okwanyo cente kong nongo mono tye ka donyo pien jami madwong tye a ki botwa kany. Man aye gin acel ma an alego ki dok bene an alego bene ni ker ma wan watye kwede kany wan macalo wegi komi pe watye ki kit kero matek tutwal alego ni bedo kong dwongo kumiwa olo twal wiriwa Gubin wek pien kaka bedo tek nongo rwodi tye cok kacel weko acwele bedo mujing. An apwoyo matek. Wapwoyo Geoffrey aa ki i Amuru tye ki acel me Pawel kaka madit ma bene tye i Acholi. Tam atye kuman ma lubbe ki lok me pur mwanyi, waneno ki kit me kodi mapapat ma kimaro kele botwa. En ni ka kimiti ni wan ducu wapur mwanyi eni, kiwek kodi ka ma kiketo iye nursery bed ka twero obed to district ki district nyo sub county ki sub county. Pien ka obedo ka mabor tutwal ki luwot wek wacinong kodi eni, bedo tek tutwal botwa ci weko wan ducu wabinongo kodi eni. Tam me aryo en ni pud ene wabipwod loko ngom, pe wapwodo yamo. En ni watye ki peko mapol adada i kin paci botwa. Labol i sub-county ma an aa iye, en wan lutino col acel ma cingwa olo tye i dyak. Obedo cawa ni sub-county ma layim ating, sub-county madit adada. Ento amito awacwu ni pol ngom me iye dano maromo angwen nyo abic gikwanyo weng pole ki bot lucan. Man tamo ni omyero bene onong independent investigation i lok kom ngom wek ka twer ki kwed kinen anga-gi ma gin gitye ka kwanyo ngom i Acholi pien eni weko lutedero nyo lucan lutino kitwa tye ka ryemo can. En aye tam ma atamo ni myero ami gin Acholi. Apwoyo matek. An luto, aa ki Kigum i te ker me Labongo. Lokka tye kuman, Aneno cik ma kicoyo tye mabeco wa liweng, twero konyo Acholi ka Acholi gucung kacel. Ento tye gin marac myero awac botwu wun omegina aryo ma kombeddi wutye ka telo wiwa-ni. Tye peko tye ma pekone enoni ocakke wa i mwaka alip acel ki miya abongwen ki pyeraboro wiye abicel. Wan Acholi wabedo i col piny. Watye ki peko kombeddi me can lim. Kitye ka tic ki jami ma wan watye kwede ma lurok aye tye ka tic kwede i yo marac. Kombeddi ngom dong cito ka tum mogo ki i Acholi. Lawor ma lubbe ki lok ma wabedo ka lokone kany, lok kom mwanyi, watye ki lutino Acholi ma tiki pud wanywalogi ma omyero guti ki ngom ma tye i Acholi ma meggi-ni. Ento ngom nino ki nino nongo lulonyo, jo ma a ki kanya kene en i kombeddi gitye ka tic kwede. Lutinowa-ni gibibedo kwene? Ladit timo kica. Lutinowa nini bibedo kwene ma kinywalo tigi tigi maca awene ni? Myero awac botwu Acholi ni lok man cakke eni ni wacung iye matek pien lok ma timo i Acholi kany cwicwi kit okati maber calo ngo twon ariya mo bino rine liking ladit Alphonse Owiny Dolo kacel ki ladit Olara Otunu wacungo kacel Ka odoko nining ci dong en ki remo? Myero awac ki Acholi luwota. ni gin ma wadong kwede i kom peci-ni omyero wagwoku. Cato ngom kubed peke wek program ma okati lawor-ni otine maber. Ngom tye i Acholi kany aryo nyo adek. En aye tim dwa, olwet dyang kede me apwura en ma wan okwo kede ni. Ento kombeddi kiroco liweng ki i Acholi kany pi tyen lok me can lim. Oyabo wiwa lawor ni kara wan watwero bedo lalonyo, lulonyo, ento dong omyero watiyu matek kacel ma kiribo cing. Apwoyo tutwal. Ya lawa min Tony. Ana ki Nyargago. Akoni me ting yub me pong dwongo i Greater Wall ki Nyargago. Tam ma tye kit man, Me acel, gure me pong dwongo ki gin madit ma yubo kor pa Acholi ki pa wan Oniang. Pi meno, an atamo ni yub me pong dwongo me 2025 obed i but pat me Acholi ma tung malo, obed rotation wek yubbe eni ogure cwinyo weng. Man pi bor piny weko jo mapol ki twong Acholi ma malo ginok kany. Legana tye i megge ma megwu ni gure me pong bor ma obibino ni obed i but Acholi ma tung malo. Legana eni. Me aryo, cwalo lok ki eni me cik ma okato lawor-ni. Legana tye ni omyero obed i tim wek wegi komi me kaki mapatpat ka cwalo cik i paco. Ber ka iketo tim ma a ki i kom dwong Restore Academy ma wagiko tin-ni obedo tye wek yubbe eni oo pe onen macalo gin ma in won kom me kaka aye icwalo, myero obed gin ma cule nyo icwalo. Lega me aryo eno. Lega me adek tye i kit ma kiketo piny kit ma lamera lawor waco kwede, kit ma myero kiyer ki litino ma gitye i gang kwan. Mukene ni weng awinyo ber, ento tye acel mo na mito miyo tam iye, atamo ni myero ki revise ni meno ka latin ma gwok wonne lamero, gwok wonne tye ki peko mo, tamo ni kodi latin-ni eno-ni kwanyone tek pien ka okene gin ma tye i kom wone-ni kobo i kom latin-ni eno-ni. Alego ni myero pe pwod ma tye i kom won latin okal i kom latin i te yub eni. Wek agik kakany, apwoyo matek. An atye lawang Sport Resource Region me Acholi Sub-Region i yub me Acholi Province Management Team. Adoro lok me lok ma loyo lok me football kacel ki community sports. An amito ami lok man ni lok me kwan wapite an amaro kwan tutwal. Ento aneno gin acel mo ni riyo mo en aye kit me yero lutino ma gicito i cinia. Man pe angeyo ni calo wiyi owil manok, kwan me cinia manok nongo tye manok. Ci dong lworo tye ni gwok jo ma obedo i komiti eni gungi maber kede ka icito i cinia pe dong bedo ki reaction bene neno giko ni kit ma dong reaction tye kwede. Komiti onyamo pol ata ci dong lworo tye ni gin mo ka wan yero ki i ot Ibed maber, en kine ariya ken kum ci mapol tye ma gineno i Ciria kunu. Oneko i kom lee ma oneno wa iye ni, Waworo guneno ber matut lete yamo ka ma tye ni omiti kong onen lok meno maber pien lok ma yero lutino ineno pe ineno ariya keken ineno kit mapat ducu. Ma namba aryo aye lok me kwan eni me acel atamo ni omiti kong icak loco wi lupwonye. Lupwonye odonyo i wigi ci giweko gikwano yubu maber. Lupwonye imigi motivation wek ka pwony otiyo matek mak pwony i cukul ma eni ka wamiyo motivation bot lupwonye ci gimaro loke ci giyubo maber giloko kwan dong maber. Agamo bene tamo ma adita ka iwaco ni pe wukete i kwan keken tuku bene aneno ni jo ma giloyo tuku gitye. An opol ki waco ni amiyo botgi. Ento wa wac lok eni, wan bene okato waye ni ka jo mogo obino tye ka me loyo lok me tuko ki kelo lok me tuko kany, wan ka tamo wajolgi. Macalo wa mukato can wan wabedo ki dul mo kany Super for Good bene tye i kalako kuca gitye bene. Gitye ka tic maber tutwal. Wayeyo ni community sports bene tye ma weko me cukul keken. Ka community sports bene pe, Ci lutino a ki i cukul-li ka mo ma gidonyo ka tuko iye peke. Nen tino lutino ma gitye i Acholi Province eni gin a ki i Community Sports ma gitye iye-ni. Waneno wa Acholo Community Sports development maber. Tam mo mukene ma tye mapol aye tye i communities ma gitye eni onongo kare en ma pud aa kany-ni dok anongogi ka ma gitye ka bedo iye ci amiyo tamma botgi wek kony bene kare ci wanongo kare moro bino. An kilwonge ni odoko Rwot Walter, Prime Minister me tekwaro pa Ebola ki Awac. Ka ma tye ni department me pito yen omyero kiyab weko including gwoko lee nyo tim ma i Acholi. Labongo eno gin myel me Acholi rwenyo. Me aryo, kaka dong katyeko manen en dano diki gibino ka roto piny i Acholi, Acholi tye kwene? Wayabu tourism sector nen area mo ma kiromo dongo culture wek dano obin onen, okel cente i cing Acholi, olok kwo pa Acholi pol. Gwoko cawa maber, welwa dong odong manok nok. An ki nying lwona ayetna i pii, anya jo lwar, an anyira Ramogi. An i cawa ni lok ma an abine, an abino lok kom Acholi, Acholi nang bot ni ogo wer ni jok ki Acholi peke. Acholi cani pole weng gitye ki jogi. Ajogi Acholi ngo ma dong gitye ka cate matek gitye cato ni me gwoko jok. Gigamo wel cene matidi dong gicato ngo ma romo eka apar jok dong kelo wiye ma mito cene madit muku. Ineno be? Gicito ka balo lutino kun wegi ma latin tye ka kwan maber i po ka latin wiye tye ka nywene, latin cako mato kor cako timo gilwongo ni agur. Agur ma tye ka time i kom lutino acholi gin ma gitye ka timo kakare. Jo ma dong ngeyo ki me diro me tic cito ka tic ot jo me balo latin i po ka wi latin tye ka bale. Giloko ni pe ingeyo pwonyo latin. Ka in pe ingeyo pwonyo iromo pwonyo iromo culo latin cako i P P1 o P7 dok icako i P1 dok donyo i P4. Ineno? Ki me aryo, lok a man aloko ngom ma piny, ngom ma piny calo otyeko Acholi o. Lweny ma tye matek, megi neko Acholi o matek adada. An legana ma alego wun ludito ma wutye kany, ka ngom eni wucito ci wunen ka nongo ngom eni owang ngom pa Acholi ada, Acholi gibedo iye. Ka pe ngom pa Acholi, megi tye ka waco ni ngom eni pe ngom pa Acholi, ngom pa Madi, giwek Madi gibed i ngom. Pingo remo tye ka ot ma nongo gitye ka neko nek malit ma ka ineno filim ma gitye neko kun nongo gitye neko nek mogo ni ingogi ento inongo ni acwali dong tye to to malit ka pwod bino dok kwir ki kude o kwir kadi ita nongo lwenyo ere i kom acwali gicwinyo oryo jami ma in iketo ocek giwango jami wango i ot idugo gicino mukene kany nongo dong ocato ngome ocito ka nongo kabede kunu gire ni ibe matwal nongo dong gineko kunu nyo giryamo ibe a ibibino ibedo kwe ma dong in icato ngom Iye bedo kwene ni ene kong kun wuneno matut ka ngom i ngom pa mego ada meri gibedo i ngom-mi ka pe megi giweko acoli gibedo i ngom-mi an gin ma abino ka lok eni an nya ayen na Wapwoyi matek, wapwoyi matek. Observe pi cawa. An ki nying kilwonga ni Akello Monica Otika, atye District Councilor me abic i Amuru District. Dok amito waco me moko ni ladit ma lubo lok kom kofi. Amito moko ni an abedo ngat mupoko kofi i Amuru District, ma Amuru District i sub-county ma kilwongo ni Guru Guru. Ka icito iye, imoko caden ma dano tye ka bwunyo ki kofi. An kikoma atye ki eka apar ma omyera ma omyera waketo jami obed practically. Ka waloko, wamiyo nino ca wacito i Serena kiloko lok kom kofi. Kot ocwer adada. Ka dong kipoko ki jo me Acholi kofi, obed i cawa-ni kor dong odongo pien kofi tye me mwaka adek keken. Nongo itye ka bwunyo abwunya ki cene. Pe eno keken, pe eno keken. I district me Northern Uganda, latit Chief Justice, Pe tye kofi kiken, watye ki distrik ma ngene pi jami mapat pat calo lamor waneno ni nyim tye, wa calo amworo, yep abor waneno ni mucele i distrik mapat iri weng ma tye ki jami ma pire tek ma ka kikonyo ci weko distrik dongo matek adada. An kikoma obedo cawa-ni gwanna apur eka 95 ma ka dong ki empowering dano wan mon watye ka tic matek ci omyero okony o empowering dano ma tye ka tic matek wek omiyo kero ki jo mukene bene wek guti matek. Then last omyero inter district exchange visit obed tye ki a ki i district ka lukit gum bino i Gulu kikwanyo ni wacito wunu i Omoro wacineno ngo maber ma tye i Amoro ma cek maber wacito wunu Amoro ngo maber ma tye i Amoro ci kicuko korwa apwoyo matek. Egeyo. Apwoyo matek, apwoyo luditowa, codo ma gubino kany ma miyo adoko Fred aa ki i Paibon i Awec. Ate myero omi tam ma ate myero omi tam ma kwake ki lok kwan. Kit macalo wan wangeyo ni i pwonye yubo kwan tek, roco kwan tek without building a reading culture. Ci tam ma amito miyone en tye lok a kit ma wan Acholi wa preserving kede literature. Ao kany wek wa me kom dwon ci anongo ni buk mabeco tye ma kicoyo gi from time to time ma nongo an pe angeyo gi ni ludite wa ocoyo i lobo Acholi kany. So watye ka ento aloko pi generation matino ki jo ma pud bino anyim ni wek waroc kwan myero wa building reading culture. Wek wa building reading culture myero wabed ki public libraries in all the districts. Ento aneno peke ci dong alego ni wabedo wayubo public libraries in the district ki stocking gin ki literature mabeco ma kitye ka coyogi eni wek lutino okwan. Ki dong bene legana me aryo tye bot ludite ma wabedo eni. Ka pud peya icoyo bukki, co bukki, pien nyeko maka ni mito to ki ngec weng, wek wan dong wadong nono. Apwoyo. I kwo Yecu Kricito, an kilwonga adoko Catherine Nyeko, Nyeko ni obedo babana. An aa ki i Mucwinyi, kaka ma kilwongo ni Bworo Pudure. An atye ki lok kuman ma lubo lok kom Adoko Latata ninyeko, kaka ma kilwongo ni Bworo Pudure. An amito loko lok kom kwan dong kiloko pe abinwoyo. Atye ki lok kuman ni wun wungeyo lweny ma obedo ka timme i lobo Acholi kany pi kare malac. Mony pa gamente bene gubedo ka repi anyira pa dano. Gin bene gunywalo lutinogi odong kany. Mony pa kony bene obedo ka repi anyira pa dano. Gin bene lutinogi tye i kinwa kany. Ki dong lutino ma tye i kin gang kany ma komgi yot bene gubedo ka nywalo anyira pa dano. Lutinogi bene tye i kinwa kany. Ento lutinowa ni ego-ni, omegiwa ma gitye i paco-ni pe giye lutinowa ni me miyo ngom, kun lutino aye ni ganggi dong pe. Waterogi kwene? Alegowu kakana ni gin eno-ni bene wuket piny wek wan wanong yo me keto lutinowa-ni ka ma giromo bedo iye. Dok bene twero me ngom myero gimi cing wan anyira, pien ka anyira mukene ma pe kinyomogi ma bene pe obedo mitigi, nongo ca mukene cwaro to wek ma iye odongo. Labolle an ma atye alok. Latin ocito ganggi i lobo loka kuca, ocito onongo gicato ma wi lyel awobe-o, latin odwogo cen kobedi tye gang. Ci alego ni wucung matek me konyo wan ma gubedo ni watye watye paco, kimiwa ngom ki wek wan wabed iye. An apwoyo matek. An Nyarok Elemente, aa i Lamogi i kaka ma gilwongo ni Toro. Ludito madongo, ladit Alphonse kacel ki ladit Olara Tunu meno madit, wumedde ki cwiny ma Lubanga ominiwu ni me guro wi Acholi. Pwoc ma amiyo botwu eno, ki i gure madit ma bibino, Omyero oti matek wek ka dano gure kuman onong boro pa rwodi me Acholi ma nongo tye onongo komgi tye i kinwa kany. Me aryo, alego ni mono omyero okati ki i secretariat i lok madok kom biacara, lok me nyango lonyo. I kit me nyango lonyo pa Acholi kit me gwoko cente ki me tiyo cente, cwinya yom onongo lok madok kom pur mwanyi. Macalo Acholi ka wapenye kit jami ango ma Acholi cwalo macalo export i lobo woko ma kelo lim. Me agikki, aneno latin dong myero me cawa. Amiyo tam ma mega bot wan Acholi ni kadi bed gure ma myero kuman bimedde anyim, omyero gin ma waketo pire tek en aye kiwaco ni atum pa Rwot imake meri ki megi. Lok ma dok kun kwan pe ni tamme ka icwalo kono alip apar alip adi i tero kwan dong ibikuro culo kwan-nu i lok me tim ma apoto piny tolo-ni. Omi iti matek wek bene ibed ki cente me dok tye i gang kwan kunu wa mede me tyelo kor program tye ka mede ki anyim. Atamo ni an amito adong manok ya kilwonga Ayela Nelson, an tye won kom pa Cida Jenga, an abedo i Adjumani. Ci dong tam ma wa amini pi lok kom dero kwan, pien lawor awinyo ki kwano kany-nyi, gin omyero oti district me Acholi keken. Ci dong Acholi ma tye i but lobo mukene macalo wan ma watye i area me Madi, kaki mapol bene tye kunu-ni, kony-nyi gibinongo nining? Lapenya me acel en eno, Iwek wan wanong ka ma waromo donyo iye, pien jami weng watye agonya, wacito bot dero kwan omyero owot anyim, pien weko waribe wan pe watye roki wabedo kacel ki keto gin makare. Apwoyo. Atye ki tam me lok me dero kwan. Gin ma myero watim macalo kaka ka twere, myero water dero kwan obed i dog kaka acel acel. Ma nongo miyo kare ki kaka me neno ni kipuro poto me dero kwan i te kaka acel acel ce ni kikwanyo direct i te kaka i te dero kwan. Pien ka gimiyo ni kijogo ajoga kome an atye bot miya aryo ki aryo tuka alip acel ka amiyo tuka. So kaka acel acel opur mwanyi me nenone ni ocito i dero kwan. Meno myero awaci pingo ci kaka mukene labole i Agoro nino me pur kaka tye ki pur pa kaka me cito i kot me laro lok me ngom. Pe tur ka itur ki yaki ma nyuto ni watimo gin ma romo me dero kwan ma megwa. Pito yen ma tye ka lekone bene ni kitye wa i te dero tutwalle ka ma yaki ocung iye matek dok kicim bene pe kiwek bulu activists kimigi kare me nenone ni gutim kacel me nenone ni yen kitero wa i te dero. Lok pa bur lagal pe oloko iye kare acel acel mito cwalo bur kwanya bur in bene iloko ni. Lok ma abino kwede en aye tye ka waco ki mon kacel wa ki co bene. Atye ka waco ki mon ni mar dok kony ma nok i lok tye tek loyo weng. Lok tye kuman wan mon wumego ni wan lok moni me kalo yat ki kwanyo. Lok me wor ka wun dok watwero mono lok ma tye me Lworo wang keken wek wumyero wa i obed madwong ka gin mo mumito kwan nongo gitye, gin ma twero tuko bene nongo ginongo. Wapwoyo. CJ, Acung ki protocol ma tye, pi caa manok abicito straight to point ma tye kany. Amito amed kor lalok acel muloko ni lutino awobe myero kitem korgi. Myero kicak boy child empowerment, acur doko lwor. Lutino acur doko lwor pe giromo bedo ki mon i ot, pe giromo kati i kin kaka mukene, so myero kitim boy child empowerment. Tu, lok kom kuro lyel ki myel lyel. Angeyo ni can oweko dong gitamo ni kitye i modernity, kiyik lyel dong tum me kicelo. En ladit mutii lyel tum me kicelo. Ento gin muweko Acholi kuro lyel myero kingi tere. Nongo latin awobi mito dongo kenyo mwaka pyeradek, lyel tum mo me kicel ni arem-mi. Pud peya kingeyo pe me kicobo lok i kin gang, dano pud pe tye i kungu onongo kungu ma kiromo cobo peke. Alego ni kong kingi tyen lok enoni. Ki dong mukene, myel bwola, wer cwiny ma cwiny wero tye ki tyen lok. Tugo cwiny dano miyo kero ki dano. Ento wer mukene pe temme an bedo adini, an Laprotestant. Wer ma wutye ki cako wer ki ruko wer leb Acholi o ma dong wutyene pe cuko cwiny Acholi, pe promoting tekwaro me Acholi. Ci atamo ni eno myero kingi iye. Ma agikki, cato ngom kwaro amiyo kiloko iye matek. Ento cato ngom kwaro pe romo jukke. No. Pien inongo families mogo dong tye ki gin ma dong romo konyogi i ca enoni, mogo dong en ringo i lok kom ngom. Tam ma tye kuman, omyero ka onongo twere, abedo ka leko pi kare malac, ka onongo kiromo creating gin ma kilwongo ni Acholi Land Trust. Ka ki. trust eno-ni, structure ne angeyo ni wiwa eni romo tic iye. Ka kaka mo tye ki peko nyo ngat mo tye ki peko i te kaka moni-ni, kiromo cito kimiyo ciling moni ma nongo rwatte ki ngo moni ma en mito-ni. Ngom eni bedo calo kiketo i bank. Land Trust eni calo nyo gure me kom boma eni kiromo tic ki ngom eni me pito yen nyo ka mwaka 20 30 ka kicato yen eni kidwoko ngom eni cen bot wegine kaka cito ka lanyone ka catone ki dano mapat. Atamo ni eni ka dong kiromo kong ketone i tic wek pe kicat kadi bed families mogo gitye ki peko ma inongo ni gin ma dong kiromo tine i cato ngom eni wek kwo ento Land Trust eni tye Pi tutunu, apwoyo. Yee ka wac ma titidi me agikki, lok kom yubo ot. Peko dong tye pit ite neno i kom lutino. Kit ma yam con, latin bedo i ot, lutino ka dong gidoko pek giyubo ot anyira ot awobe bene tye ka balo lutino. In ipud ilor wii lutino kato cito ka myel cako mwaka aboro abongwen. Ka odiro romo tye waromo yubo structure me ot. Luw wi doggola acel ki lutino, ma nyuto ni ka waromo lubo yubo structure kadi ot lum ento wek doggola obed atir adek, lutino donyo nyo donyo i rumgi ilor wigi o nikwanyo ka dong oo mwaka 15 cito anyim. Gin eni wek otim dano. Kuman ma, Acholi ma kwiri timo kica. Apwoyo, an kilwongo ni Bendera Akela, amiyo tam i lok kom dero kwan ki lok kom pito yen. I lok kom dero kwan, obedo ni dano mukene tye ka kok ki piny tyeni ma pud pe gia ki keto atira ma dano bolo iye cente i lok me dero kwan. Kombeddi gin atira ni ma pe kikaro. Lok me aryo en aye ni, atamo ni pi tunutunu ka pud kitye ka yubo wi dano ki i kin caro, kitiyo ki yo magi, redio kitiyo kwede me tito lok eni wek oo piny i kin dano, kitiyo ki yo me momo ki Airtel ma lawor kiwaco ni wek jo ma twero miyo cente i gin enoni kimi, ci ka yo mo tye ma kiromo miyo ricit iye, kimini ricit. Wek in inyut ki dano ni gini tye ada. Ki dong iti ki schools, ludito me school ma me primary omyero kiti kedgi me tyeko lok kom dero kwan. Ki dong i kin caro, jo ma gitye influential tye, twero bedo latela macalo LC nyo dano ma kiwinyo doge, kiti ki jo enoni me me keto lok me dero kwan ki roco paco. Botgi. Me agikki dong, kitiyo ki ludito ma loyo pito yen me distrik, forest officers, wek ki collaborating kedgi wek lok me pito yen omedde maber i lobo Acholi. Apwoyo matek. Opwoyo matek, owek amiyi kwena mo manok nok. Driver me lori UBN 587F ma ocung ca-ni dok iye cit itere kunya gimention ki ngom pii. Ladito, atye lapwony, apwonyo Kampala pi mwaka 18. I nino mwaka con lok kom Acholi, adwogo atye i Kitgum pi bedo calo atye ki cukul i Kitgum ma tye ka pilo wi Acholi me East weng. Lok kom kwan me dero kwan, dano tye ki cwak madit i kin gang ento yo ma myero gumi contribution aye ding ma awinyo wan obedo ka wacone iwek Tools nyo books ocito bot kaka kacel acel me miyo Acholi. Ki i kaka dok ocito i doggola, pien doggola weng tye ka dano a ki iye. Jo ni gin bikonyo jo ma lubo lok kom pwony ma tye i roco paco. Gin bimiyo nying lutino weng ma tye i doggola acel acel. Obikonyo jo me tye i lok me roco paco me nongo lutino me me supporting gin weko lok mur paco dano mogo pe tye Mada, gin waco mo i lok madok kom lok kom kwan. Amito ni ayone, pe ni wanino lok kom lutino me i konygi keken, wanino lok kom cukul ma tye i Acholi weng ma yam ludito ma mewa gikwano iye. Cukul-li weng obedo tam pe romo timo gin mo mo. Ngo? Lupwonye pe tye ka tic matek, lupwonye tye ka ringo bodaboda. Lupwonye tye ka timo business okene. Ngo ma myero gitim wek alokaloka obed tye i lutino ma tye i nam Okoro bene okato lutino ma tye i Mucwini okato ki lutino ma tye ki Gum district en ki Gulu. Lok kom pur, kodi ma gikelowa i dukan, kodi mukene tye rac, itito wek apar kodi pe twi. Ngo ma myero gitim iye? Yat ma watwito ki dyang, yadi ma tye fake. Ngo ma myero gitim? Alokaloka myero obed tye, jo ma tye ki jami myero obed tye. Apwoyo acwele weng. Bang mito. Ci aneno dong jo Banyoro gukele ki tam maber ni, me ka tero ature, in itero Yen aye me apita i gang lyel. Pe itero atwer pien atwer otwo itero yen me apita bene iwaco ki lugang lyel kit ma myero gugwok kwede kit ma gupit kwede ka koc mo tye me weko yen odong bene miyo kunu. Ci atamo eno ni ka waloko wamedo bene wa i keny in icito itingo kek en aye itero i keny bikonyo anga? Gin ento ituma itingo yen nyig yen mapol itero keny i gang kenyo wek eno ba an abino ka nyom kany tim ber wuwek yat eni ka adwogo inge mwaka abic anong nongo yat eni otwi tye ka dongo maber i dye bunga ka moni cani ci atamo eno ni nongo wakonyo dano. Me agikki, kadi wa nyig yen bene kilok pe dong kitye piny karatuc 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 kitye yen mapol kadi wa opoki iye gitye ka iye. Ki dong agiko bene macek ki lok ma tye ka medo agur eni ca okene ki ineno matut bene inongo ni agiko agika ladit agiko lok ma tye ka medo agur eni ca okene inongo lok anyom bene tye iye. Lutino moni ma tye ki miti i kom nyako moni wel nyomgi keto wa lamal. Latin dong timo wel ma yeme ma wac kai dong weko aweka wek ako dong atim ni ci inen dong me neno lok ka wel nyom mapol. Matek tutwal i yelle ma megi. An niang kilwongo ni anywar pa Maleo. An aa i Omoro i Labora Sub County. Lok bota tye kuman, Atamo luditowa ma lubbe ki lok kom ngwanyi ma wukato kwede oyomo cwinywa matek mada. An atye i kin dano ma amito bene, ento gin ma amito awac macalo tamma en aye ni, ka ce wumito ni jami macalo kit man otire maber, omyero wunen jo ma kibikwongo miyogi kodi ngwanyi-ni ni gubed jo ma gin lutic matek ma weko kare bedo tye botwu me cito ka nyuto gin ma gutiyo bot jo ma komgi wac. Man aye gin ma anongo ni omyero awaci. Me aryo, lok kom yaa awinyo oyomo cwinya matek mada. Dong yo me pito yaa mayot makato weng pe yelle i kom nyige. Cit mere inong yaa ma ocung, tong jange, ka itongo jange, cit ci kwiny bur. Ka ikwinyo bur ci lut yari ci temme ki tek dyang mo nyo dyel mo nyo gweno mo pe obed ka yengo ci tekke ka ci en dong ocako lot mwaka 13 nongo ya ci idugi. Apwoyo. Ber an apwoyo matek an nia ki lwongo ni Peace Emmanuel atye an bino registered the person in on kama miyo tye waco ni the next time kinen Pur me bongo dwong tye kong me acel iket kong dano ma tye ki ngolo obed i leadership of ogure me bongo dwong eni wek equality kacel ki equity obed tye ki me aryo wakere polo to sign language interpreter because dano ma tye ki hearing impairment they cannot hear ma winyo lok effective communication obed tye ki me adek waweko jo ma tye ki ngolo gubed inclusive pe kipok calo kit ma kipoko dano wek apokapoka bed peke an apwoyo matek. Ber ladit ma megwa, ludito aryo ma megwa, en agungo ki woro botgi ki tyen lok ma tye ka mako wan ma tye i Acholi macalo mon to. Wan i cawa-ni eni-ni watye ki peko mapol, lulonyo tye ka mayo ngomwa ki cente kadi wacit i kot lok loyowa wubitimo wa nining? Dong man cito boti. Me aryo, an ni Acaya Valentino atye alego wi lut wi i amuru. Ento wacito i gangi ma i Acholi, jogi ma lutino Acholi opiko i gang, wabitimo jogi eni nining? Acholi owilo jogi mapol ma gupiko tye i gangigi. Ma myero wunen yo kong me acel me roco jogi ma tye i pacowa i Acholi kacel acel. Ka watye ka lega, I cawa ni eni, icito inongo jo mogo mapat ma yam pe i tekwaro me watye i gangi pa Acholi. Man eni myero waneg watiyo iye matek wek lutinowa kun wan wabiculogi wek pe gunong awano me to. Pien ka kwedi gin gineno ni lutinowa tye i kwan maber, gibinekogi o ki jogigi-ni. Myero waneg yo me kwanyo jogi pa Acholi-ka. Me adek, atye ka lega pi. Lutwo wi bye ma ka cawa me yet ki woro nongo gitye ka two bot i tiko wi lyel. Amito lok eni icung iye matek ki pwoyo Yecu Kricito. Me acel, macalo roco paco secretariat, alego ni pire tek ni omyero wubed ki kabedo ma megwu macalo headquarters ma megwu ma pe dok ni kiminiwu amiya pien bedo maca tek alokke ci gwoko teke rak poto ngat ma bino ni twero miniwu kabedo so myero wucak neno ni wubed ki headquarters ma megwu ma nongo jami ma kwako lok kom roco paco kibino kinongo ki i secretariat headquarters kunu. Me aryo, tam atye ki man ni macalo roco paco omyero wun wu taking the initiative me mapping out lutino Acholi ducu with their qualifications wubed ki database enoni weko tino maya ka opportunity mo ongole you are also able to bargain ni look we have lutino Acholi ma kite eni ki qualification macalo man. An eno gucito i te dero weng wubed ki wel nam Acholi tye gin adi ma bino malo ma wadwogo pong dwongo-ni, an amito ni wun wumi gi wan ripot eno ni lutino Acholi ma gitye ki man wa mapping gin out. And then me agikine amito lok about the the basket itself macalo dero kwan as one of the low hanging fruits Wun wuromo cwalo initiative me acel i church because i odi lega eni weng dano jogo ajo. Ka giwacci ni wa i dwe eni wabimiyo kony me cito i dero kwan pa Acholi, kanica abiko ni gin gibiye gijogo cene enoni ci gicwalo i adita me kwan pa Acholi. I school bene i primary school wuromo weko latin acel acel mwaka acel acel gwok culo alip acel. Ka lutino kwan eni weng guculo cene eno, cene ni kijogo kicwalo i dero kwan. Ka icito i Buganda kwede ka inyome wek inong catifiket me nyom, cene moni tye ma iculo, cene kicwalo bot kabaka. Ma bene wan waromo borrowing such initiative ni ka ibinyomo nyom kwaro, catifiket mo kong bene ka inongo, gwok alip abic mo kicwalo i dero kwan. An dama en apwoyo. Tutwal lukakana ocakke i rwom ma malo nakanaka wa i te dero. An nya Lakay Gloria Grace, atye lakwed, atye lacoc, atye bene gin ma muno lwongo ni activist nyo jo ma lwenyo pi twero pa dano. Apoto bedo i bar 2026, atye ka tero Gulu District. An nya Lamogi atye i Gulu District as an agriculture. Dong, gin muweko aa cwiny kany aye gin acel ma ka an atye ka lweny pi twero pa dano aye alok iye ma nongo amito yeco aye lok pa ngom kwaro. Angeyo ni kiloko iye mapol ento atuc ki angle mapat nyo atuc ki mok piny mapat i lok man. Dong lok amito waco ni tye aye lunyuwa ma tye ki lutelo ma tye. Lutelo acoya wa ayera weng aye tye ni gin omedde tye obino ma gamente okelo ma kilwongo ni CCO nyo Certificate of Customary Ownership ma eni nyuto ni catifiket moni ma gimini ma nyuto ni wun wutye ki twero kom ngom twaro moni nio-ni. Dong lok atye kuman, pol kare cik bino pi tayo peko ma nongo tye ka yelo kin piny nyo kin paci. Dong angeyo ni CCO obino pi tyen lok me laro ngom ma tye i kin piny. Obino pi tyen lok ni ka inen lok moni kilaro ngom-me romo cito ki waraga moni i kor, romo nyuto ni nen watye ki catifiket ma mwa en watye kwede ngo ma nyuto ni ngom-mi mwa. Pi meno, lalonyo can okwalo ngom-mi ada. Meno gin maber mada. Ento, amito waco ni lukaka latin ni cik ka bino, Cik omyero obin pi dongo lok ma rii, pe obino ka cobo gin peko nyo ka tayo peko moni pi tutunu pi kare macek eni. Ka wangiyo onyo an angiyo CCO matut, omegina ki lumegina, wegina, ludito na, megina weng, ci anongo ni CCO obukonyowa kombeddi pi laro ngom mere wek bedo ki lanyut moni. Ento i agikki me in the long run nyo i kare malac obudugo dok twon peko i paco man. Pingo awaco man? Ngom par obedo ngom pa jo muto ma watiyo kwede calo wan watiyo wabedo wagwoko ki dano iye. Apol wek acel ci wagwoko pi jo ma peya kinywalogi. Pi meno ka dong in icoyo ngom me obedo calo atye i wi wun jo abic angwen moni acel moni, Diko ma aye otere bang, bang ogamo peny pe iculo loan. Lutino madito ma peya kinywalogi gibino gibedo i. CCO eni ber ento anyim obukelo peko, lutino wa gibinywalo gibedo i but piny. Amito agik ki waco ne ni CCO eni kong ludito me tekwaro obedo nen, lutela wa me gamente bene obedo ngi maber adugi ne in the long run bedo gin ango. Amito atik ladit ki waco ni lutela wa mo tye goro dugu tye bot lutela manyen lutino wa oteme ki tek me julo wan lutino wek wabed calo wun bene. Pien ka pe meno ba diki maca nongo wun dong idoko ite dero, wuwil ki rang lutino ma yubo ki piny, itemo ni a ma Lubanga mako tyeni-o, itemo ni a Lubanga mako tyeni, wupwony wan lutino mi mentorship. Apwoyo. An Laker Gloria Grace. Anya Seidu Dole Kona, atye lakony kor gudi me Pader District. Tamma i kom cik namba 12 ma kwako lee ma lak ata wek nenowa me pito mwanyi, pito labolo, pito kokoa onyak nyige. Ka pe acwelo aa woko ki i gwoko lee, ocito ka pito lee, ci pud nenowa ni to dok piny. Dong ocakke okobeddi, pien wan acweli wagwoko lee agwoka, dong waweko lee okalak. Lee balo labolo ma myero okony kor kopi. Waketo cik matek, waribo cing ki gamente me tedero wek lee ma lak ata kimak koko obed i buc ka wamito subsidy i perennial crops. Apwoyo matek. Apwoyo tutwal luditowa muyelle matek me weko mon man ma pire tek pi Acholi ki lwak ducu. Nyera lanyero Nyera lanyero Grace Pamela aa ki Omoro ki kunu an bene amine calo latela ento agaba mogo pud ogaba angeyo ni bitonge lok atir adek me acel. An atiyo ki dula pi jami kom gamente pi mwaka malac. Ka in imito ni icub peko ma tye ka diyo dano, myero inen ka ma lwit peko enoni tye ki tye a ki iye. Wawinyo gire ni pekowa ocakke wa i kare pa Britic, ento gin ma dong omedo pekowa obedo lweny me rii mwaka pyeraryo kany. Nongo pire tek ni kikati ki cik me culo culo mugo pi jami mubale kany. Dyang keken aye pe orweny, anyimwa orweny, lonyowa orweny. Eni nongo cik aye romo konyowa kwede. Dul me roco paco myero ocwal dwan eni bot gamente. Me aryo, en aye ni kubbe ki gangi kwan ma malo. An atye calo lami ngec ki tam i rwom ma malo i University me Sacred Heart. Man university ma Gulu Archdiocese oyabo me konyo bene me roco paco. Neno pa university tye man tye me roco paco. Dong pire tek ni university gitye ki kwec ki ripot bene dok gin tye ki kero me timo kwec ki jami mogo ma tye ka timme, dano tye ka to i dye wor, ngo ma tye ka kelone. Pire tek ni wakubbe ki university timo kwec peko ma tye i Acholi kany man konyowa wek wakati ki diro ma romo cobo pekowa. An lapwoc an aguna. An atye ka puro kokoa. Acako ki mwaka ma romo adek angec. Wacako ki kopi i mwaka 2010. Ento kodi, an abiloko pi kodi, legana madit tye bot ludito ni ka gikelo kodi, gikel kodi maber. Kombeddi atye apito kokoa ma romo eka abicel dong ocako nyak. Weng tye ki labolo. Ma labolo ni apito species weng pole tye gonja. An aa ki i pur pa wora atito boyo lager ma yam lapur tar. Kombeddi atye ka puro kopi ki cocoa i lee. Gudo mogo wa extending pidi. Community ki kulu ma ka ngeta i Langene Parish obedo gitye ka pito kopi. Man aye gin ma anongo ni pire tek ni inen ni kodi kikelo maber. Kodi ma an apito-ni agamo ki Bundibugyo, mukene agamo ki Kayunga pien kodi mubedo kany gucito guto weng ka dok watimo soil sampling wapimo ngom enoni ci wukony wanen ni ngom kipim maber ki encouraging dano pur. An apwoyo matek. Lok mamit, lok me kofi. Ber tama pwoyo cule weng ma. Ma megwa mapatpat kare ducu ki ma megwa aryo CJ kacel ki Dokta Olara Tunu. Atye ki jami adek. Me acel, ma lubbe ki cik me nyom, ni omyero kiket karatac ma nongo kiyubo catifiket ma nongo wan weng actually wabinongo en watiyo kwede wek fee eni odony i program. Meno me acel. Me aryo, ni lok kom pito yen ma watye ka pitone ni omyero gibed ki kero me kubone wek obed i anga carbon credit wek pe gikur yen mutimme gitongo ento cente ma nongo bino iye okony lwak. Me adekke, me nen ni Kagigi ma ka megwa me kacokke ma ka megwa giwek nino acel mono wan wabedo ka pako dogwa bot Lubanga. Jo mapapat ma tye kany, ludito tino ma tye kany, wek wakok bot Lubanga wek okony wan. Ki me agikki ma atamo ni myero giloki, cik ma wacoyo eni omyero gibed ki lukiko me Acholi ma adigi ma gibedo ka laro lok mapapat, giroco cik mapapat ma nongo tye wek okony wan me loko cik ki roco jo mukene. Apwoyo Lubanga me tuku. En akwany kare man me pwoyo luditowa aryo-ni, Chief Justice Owiny Toro kacel ki Professor Olara Otung ki lutelowa i rwom ducu mapatpat. Lwak ducu mugure kany, an amot wi mar pa Kricito. Atamo ni gure me roco paco ki dero kwan, tam ma mega ma bicako kwede tye kuman ni lutuwa Acholi, Me acel, ka wamito ni wotwa ni onyak nyige, lutinowa ni okwan maber, dongo lubo duk kit ma naka con, kakawa ocak timo jami ma rwatte kit ma ya cwiny macon timo, wadwoku wunu mar odok kit ma naka con. Waweku wunu bolo lutino pa anyira, bolo lutino pa awobe. Bol alima ma in itye pito i gangi, gwok alima-ni en diki ma ka kelli kony. Waweko wun abol ni acholi ma malo, acholi ma piny. Awaco man ki tyen lok ni, ludito acholi madongo ma tye i gamente ma pe gitye kany, ma pe angeyo pingo gipeke, ci gwok onyo pe gunongo ngec onyo kite ni bayi peke i kinwu. Wun ludito acholi mo tye malo ma wungeyo ni tye ki kero me lobby bot gamente me Uganda, wuye me wot ki kaka kacel wek gamente bene orye cinge i dero kwan pa kakawa Acholi. Loka me aryo, calo kuman luditowa, wadwong ki mon to, wadwong ki mego mutegi ki wobe mutegi. Wan macalo Acholi, wabolo cik me gwoko jo mutegi oko. Inongo tuwe twero dayo miles mabor. Wanongo kwaro weko lutine i miles mabor. Wang oo pa cwiny odugu peke. Eni myero kitim ango? Wacako niang ni dog gang acel acel giketo wang oo otyeno me pwonyo lutino anyira, me pwonyo likwayo me bedo kacel ki dano muteggi. Lyet tutwal ka dano muteggi to i ot kikwanyo akwanya kun dano mupito pit pi kare malac. Me agikki tima dong kica. Lutua, awinyo lok ango kany ni ngom ocung woko. Watye ki lutino ma tye ka lak i dye gudi. Lutino-ni wabitimogi nining macalo kaka Acholi? Yam nying me agurni peke i Acholi, kombeddi dok tye woko. Pi caa pa wan lunyodo ma watye ka pe watye ka taking responsibility me pit, alego wukar, wukat ki cik ma kewu lunyodo matek i lok me gwoko lutino. Dong tam atye kuman, ladit dolo, lutino aguni gilongo ngom mo i dye kadi dog kulu, gucito tung dam, gucak pito rec, gupit kopi bene ki labolo. Atamo ni apwoyo man tamma. Kit mewa, lwak tye ki cwak i lok eni ducu kacel acel, ento lwak tye ki miti me niang ni gin eni obitine nining. Miti ma lwak tye kwede eno ci omiyo wan tye ki tam ni myero roco paco ocwal lwite piny gibed ki coordination team, team ma kubo kin tic me roco paco i district level, team ma kubo kin tic me roco paco i sub county, team ma kubo kin tic me roco paco i parish. Wek ginong dano ki villages acel acel, gipwonygi i level me parish, ginong dano ki parish acel acel, gipwonygi i level me sub county, ginong dano ki sub county, gipwonygi i level me district. Gin aye gubedo luwang roco paco i kabedo egini wek gicwal kwena. adek angwen eni weng ocit piny wek roco paco bedo bed ka lubo kor ticgi kun nongo gitiyo kacel ki jang tic pa gamente calo pa LC, calo jang tic me roco calo jang tic me ludito kaka ki jang tic pa ker kwar. Man en aye tamwa. Pe kiwek gin obed mere kumeno ni kono LC nyo ludito kaka nyo rwodi keken aye oti. Structure pa roco paco myero obed tye ma tye in charge dok gilubo kor tic eni. An apwoyo. Wapwoyi matek. Kare ducu Rubanga ber neno kit ma watye kwede. Lwak ni mego Magdalena oneko an aa ki Amor i district Edward Justin Ocebe. Bino akaka bino calo lawi mon pien wan wabedo ka rwec mapol wek jami mabeco oa ki Amor obino kany. An plan na ma aneno oyomo cwinya en aye kit ma wan jo Acholi wadong oko aroo tye ka bino i gangwa. Wamako pito yadi. Yadi myero obed madwong wek wan wanong kot, wanong jami ma waketo i ngom obed maber. Ki plan me pito kopi, ka ngat ma mito niang ber pa kopi obin bota, an ka icito amuro it kulu lik ci io i ganga ci wek atiti ber pa kopi kit ma tye kwede. Kadi dong lapit kopi oto ento an pud atye ka medde ki ticce apwony. Amoro lubira Acholi ki wan Acholi weng ma waa ki i kabedo mapat pat. Lwonga ni Mego Rose Oleka, atye ki kwaro ki woda Joyce William Lugaye ma dong oto, anya jo Koko wot dong aa ki i Pader. An abino kany ka mino tam ma lubbe kit ma lawor laminwa owaco kit me culo kwan. Lworona tye iye matek adada. Culo kwan ma kibiyero lutino alega coli ma tye anyim ni ginen culo kwan ki ye yer me ada pi lubidwa ki oo ki lurem neka coli. Bwuto ma koni dong ocung i kwan Ci ka pe wuyero yer me ada, wucwalo yer tuku tuku, yer miu miu, yer tata, ma nyuto ni kwan dong obigik i komwu, wun ma wurye i nyima-ni. Jo ma inywalo ki diki ki diki maca nongo dong kwan peke. Amito kwan ni wot kakare. Ngat ma latin kic maryek ki mine ciling i cito cukul matek wek diki kibed wi meja macalo Chief Justice. An tamma mo mapol pe. Apwoyo adada. Apwoyo Winy matek tam mama. otika. Apwoyo dok dano weng man mwaka kit ma lawa nyute kwede coordinator pa Scandinavian. Tam pa lutino Scandinavian tye aryo ma lawor pe wawaco. Me acel, kare mukato angeye onongo muno gamente me Scandinavian oye me gero cukul angwen, technical school angwen i Acholi kare ma nongo peko tye kany. Ento jami ne otimme lakite moni kenyo ci oling. Tamwa tye ni ka wun wuye ni wacit waroc kore wek wanen kit me nongo cente enoni wek kiyub technical school pien ka latin otyeko technical school ci nongo dong tye ki tic. Ci ka wun wuye ci wan wadoki ci dok wadok wadwongo dog opic ci wawaco ni Gin moni ma yam onongo oye botwa ni dong cikkeo dong miwa, pien awobi ca obedo pe oweko pe wa expanding. Tam me aryo ki botwa otamo ni i nino ma lacen ka gure me pong gure tye, pien dano madwong ma megwa oto i lum ma pe wangeyo ka ma gin bene nyo cogo gitye iye, kong kikwany bene kare dano gua malo wek kimi bene Woro botgi dakika acel, ci mono bene ca mukene gin oweko peko obedo dwong i Acholi eno. Apwoyowu. Kipwo Yecu Kricito, amito apwo ludito dini kacel ki ludito wani. An kilwongo nyinga ni Bucaci Rose nyo Mego Rose Bucaci, anyajut pa Tiko. Lutwa Acholi, cik ma kiketo-ni mito wayob iye meno. Amito alok lok pi lok akongo. An atye i pakta Uganda, atye lamak tam, dok atye mobilizer, atye lawec madit. Ni kongo tye ka neko gang. Kongo ma kikelo akela-ni, macalo an omego, macalo an aye atweyo cola, macalo an aye acwalo lutino, ka aneno ki subsidizing pi lok pa kongo ma bino abina i Acholi, ci lutwa dong wapeke. Dong mitte kong gicak ki rucu ka ma kicoyo sanitizer me kom ki ruco o. Ngat ma mito mato kong omak pur, opur gwana, opur bel. Ci olo in bene inongo en ma icweyo ma naka yam omigiwa oculowa kwede i gang kwan-ni. Ento pe iwil moni ma kitye iye ki kemikol-li. Lok me aryo, Lutuwa, kiloko kany myero walok meno. Macalo wan mon, Be myero wakwany ki kany ngo ma lawobi waco ma tye i ginacoya? Rukwa keken tye ka miyo lutinowa poto ni ngom wa i ngom ki lawic ma nongo wan watye kwede. Poko laco ki dako doko tek. Ka io caa man ma anga dong kato nyo kit ma dong co bedo i wang oo, en aye in dong inongo ni pe ingeyo anga ma myero dong ocak dong ni eni dako nyo eni laco. Waloko kwo maber ni eni kiketo obed bene i cik. Lutino matitino ma nongo pud pe guromo myel. Ada, ngat ma ker tye ki gang myelle myero onen ni lutino ma mwakagi pud pe oromo pe oo i gang myelli. Kit meno dong en aye odoko biacarani. An apwoyo man mego roc mutati ma olyeta me pakta kongo rac. An nya Ochola James, atye lalok ki Council me Lamwor Local Government, aa ki Palabek kacel cik namba aparabicel lok me lyel. Myel i lyel ki disco omyero obed peke. Iket myel bul keken ki dong inen mwaka adi ma omyero gimyel. Pien gubedo i Acholi wa latin mupoto ki ic nongo giywayo disco, myel disco ogiko. Eno ni wibwilo lok mumyero obed ni ngat ma okelo disco i wi lyel opore te cik iket kenyu pien tye ka balo lutino, lutino mapol tye ka nongo yacu ki iye. Lok me cik ma gimoko omyero ocit i district council. Pi Acholi Joint Council wek kijol ki mok mok eni ni obed i council oweng me i district me Acholi wek apart me production oti iye me pito mwanyi me pito yen ka council pe ojolo nongo ticce obibedo tek i district acel acel. Omyero wan ajol cik eni ni i district oweng me Acholi. Lok me mindset, Lutino matitino yam ma wan adongo ni wawinyo ni ludito mukene gupito pama oweko gudongo kwede gukwano kwede lutino matitino ki wek poti obed tye pi lutino ma tye i primary gupito i dog gang i kin ma gidonyo i senior nongo mwanyi dong cek konyo culo school fees gi kengi kengi me cito i gang kwan. An apwoyo. Eyo, ka igwoko cawa kit meno nongo itye. An Mister Tom Gaskin, mega cek mada, wan opwoyo. Pud waloko, pe waneno wiwa, gin ma balo gi eni weng ciling. Wacako labongo ciling, ento pe wateru lok me ciling obedo gin eni. Wun jo muwilo buk ki eni, wucito ka rudo buk koni wucako Cako buk wuroyo cene i jabowu, man gin ma balo acwiny kodi an apol. Lok me cek. Apwoyo an nyinga latin oger latin pa lyel pa John Oryang mubedo langol kop kineke karo pa min. An lega na tye ni wun lukaka wutamo ngo ma kong bene pe wuyub lega pa Acholi ma min onekogi malit. To to malit, pe giyubo legagi wek obed. obed okel kuc, tipo gudwog paco. Mono legana ba, wun ludito. Me aryo, wunen boda pa Acholi ki kaki mukene-ni. Jo mukene tye ka donyo gitye ka kelo jami maraco. An aa ki i koc ba, apwoyo. Apwoyo luditowa, Niao me Dennis an an Joluranga. Gin ma okela kany tye lok acel keken dok tye mapol amito ki lok ento an awaco acel. Ma pire tek wek iweny ni kaka ka inongo neko kaka o liweng i lobo man cakke neko lebgi-o. Ma nyutti dong leb Acholi dong oto. Oto ma pe angeyo kit ma myero kiyub kwede. Ki ki tek pa Lacwec, an atiyo i ot lok me poko lok angeya ma dong atiyo cok mwaka 28. Wiya aneno ki cwercwiny, akwano ki cwercwiny, kit macalo iwinyo wan waloko kwede i leb Acholi. Waloko leb polle cal acala i gin ma kilwongo ni leb Acholi. Wek ngat mo Acholi kobedo lok leb Acholi ma pe orwako lok nyig munu mo iye acel, nongo Nongo latin nongo kome gum mada, nongo ladito nongo kome gum mada. Ci an amiti aleg ni Acholi wun ma wutye kany, pe wumor wangwu i kom CJ ki ambassador ki lutino ma obedo kany-ni. Gin gipeke ki peko. Amito pwoyogi ka wuwinyo lutino aryo-ni ka giloko kany. An ma naka acak winyo lokgi, peya awinyo nyig lok mo mo acel makato ki i dog ambassador ki makato ki i dog CJ. Pe angeyo ka ce wan eni wanongo lewic-ce wadok kwede paco. Bene pe wapwonnye kadi ka wawiny leb acwele maleng-ngi. Wan acwele dong wadoko, pe angeyo kit ma myero apor kwede. Coc i leb acwele i kome orwenyo ma pe angeyo kit ma myero wayubu kwede. Lok i leb acwali, waweko nyobo leb acwali ki leb munu. Watime ni wakwano twal, ento an atamo ni gin ma nongo en tye kwano ma tye ryek tye ki digri tye ki master-ni onyut i kit ma en loko kwede leb ma kingolo ki pen. Man ki bota tye lewic. Luditowa ma gitye ka lok i radio man kwako dano mapol adada. Jwi an amaro woro mukene ka dong okati woko ci awaco awaca ladit tye ni loko leb acel ma cal acala ki leb acel ene pe kakare. Ka dong me agikkine an amiyo tam ni amiyo tam adek. Me acel, komiti gang kwan praimariwa kwan pere pere lupwonye ma litino tye ka pwonyo litino. Lupwonye nene bene gin kong mukwongo pe gingeyo lok ki leb Acholi. An ki tam ma tye, ludito ma oteggi ma dong guweko dog pwony ma gamente dong omiyogi yweyo, ka onongo tye yo mo, wamito yo wek ludito en lupwonye macon-ni gunong kare me cito ka pwonyo litinowa i ot kwan. Me aryo, lunyodo, watimo ki tekwa ka lunyiti lanyodo ma bene tye ki kwiya lok leb acel ma atimo nyo ni wa latin ma inywalo dong ki kwiya lok ki leb acel-li pien gicito ginongo kwidi ki gang kwan. Ci dong gikelo paco, nyogo ki litino mukene ma tye paco. Ka dong me agikkine, ka wuneno coyo leb acwali, wunen labol acel, leb acwali acel ma kicoyo marac tye ka cane ni, Ci anga? Kicoyo a tye iye gin aryo, a tye acel keken. Ka kicoyo aryo, pingo pe ico gin a pyeraryo? Meno amine macalo labol ni watiyo matek me neno ni waroco wunu leb acwali macalo acakki me tekwarowa. Aa ki Agago District i Patong, Yukorot Parish. Pwoyo. An lapwony Restore kany, abiloko lok kom pwonye. Ka ineno pol kare, kare me dongona weng, Lunyodona obedo ka pwonya. Wabedo anyira madwong i paco, ento kiweko lutino awobeo. Ma man tye timme wa i schools mapatpat. Inongo ni lutino awobe gitye ki low self esteem ma latin awobi pe twero tito ngo ma tye ka yele freely ki lapwony. Ma amito wun macalo kara acoli ma nyuto ni peko eno-ni bene tye i paci mapat pat. Pol kare waweko ni ah latin awobi dong twero timo gin moni ka oo mwaka moni waweko gio. So ka watimo bed ki kweda wanongo ni i kin pingo lutino awobe aye gitye timo bedo agur, kwo madwong, mato jai loyo lutino anyira pien oweko gio. Co macalo kare acwele wabitimo ango wek wabed ki kare me julo lutino awobe wek gubed wege ma kone dike ki tero pacigi maber? Tamma dong tye ni, macalo Pongdwo, ka watwero bene wangeyo ni jo ma loyo lok kom pwonye tye i Pongdwo. Watemo ki tek ni wawot i cukul mapat pat wek wabed ki kare me pwonyo lutino ki bene me bipwonyo lupwonye wek gubed ki kare me loko lutino ki lutino awobe maber wek gubed ki kare me bedo ki self-esteem matek. Ki dong me aryo, ket keny tye madwong ata. Ka wapenyo dano kombeddi random gi jo adi ma tye i ot ma dong pe waromo timone i cawa-ni, wanongo ni wege ki mege gupokke-o giweko lutino, lutino timo gin ma yomo cwinygi ma nongo dong pe opore ki bedo lutino ma dong gitye iye-ni. Watwero timo ango? Wun macalo wegewa ma wubedo i ot, ma wutiyo i ot, wutwero pwonyowa nining? Ka itamo apwoyo. Macalo en. Ki dong, pi wun jo mukene ma imito coyone acoya, laminwa ca-ni tye ka medde ki wot. Ka icoyo acoya, coyo imi bote, en ca ineno in icen. En aye ladit. An apwoyo twatwal i nying gilwonga ni Okello Dam. Kimiya nying ni Dam pien lok ni an apito rec. Ento kom nyinga kikome gilwonga ni Tarat Iboric Okello. Aa ki i Papur. Apwoyo tutwal ladit Ambassador Olaro Turu gin ki Chief Justice Owiny Dolo ki Akol Anthony ma aneno kome tye kany apwoyo omera. Atye ki tamma kuman, aneno lok pa pur calo gin ma pire tek ento tye ka konyo Acholi pien gin mo ma Acholi tye ka jenge kwede matek peke. Dong i tam ma mega tye kit man, ka ce wan watamo ni omyero wati ki jo me distrik keken, Anongo calo pe obikonyowa. Pi tyen lokke, jo mukene bene giterowa kargi atera. Now, wun jo ma malo ni ludito, pe wutye ki kero me neno ni jo ma nongo giromo konyowa ki pwonyowa i yo me ada me pito jami ma wun wubikonyowa kwede-ni, wucwalowa ocit i sub-county. Piny kunu wek okonywa, pien ni cabit acel mukene nongo tye ki lapwony pa lupur acel keken ma nongo pe waromo covering area weng, ci wukonywa wumed kero pa lupur ocit piny wek nongo wabed ki kero me pito jami madwong ma rwatte kedwa. Pien ni mwanyi gipoko kodi madwong ento oto an abedo i kin jo mupito. Ento mega oto polle weng, ayele ki gwokone. Ki dong tam mukene tye ni, Elia mukene pe rwatte ki kodi mukene. Ka twere, wutemme ki tekowu me neno ni wucwalo dano wek gipimwu ngom ma rwatte ki kodi mene ka wumi ngoko kodi enoni. I ngat enoni apwoyo tam ma eno an akoyowu. An ato Joyce Awany, acung me mege me Paco i Gulu District. Ambassador Pe bene inwongo lok tutwal ka dong iwinyo giwaco lok eno, Chief nongo dong Justice giwaco tuk. Kuman ki ba? lutelawa i rwom mapatpat. An nia Okello Sisto me won Lawike. Aye kwana akwana pien acoyo macego cego wek lok-ki guyarre wunu i te dero. Me acel kiyab ka cako buk cik ki kitwa i distrik ki distrik ki distrik ma dano gicito giwilo buk-ki i mitigi. Me aryo, kiyub tuku me tekwaro, wer, myel ki tuku goga i rwom mapat pat ducu ma dano pong gineno, giwinyo dok gipwoyo ni ker kaka kwaro Acholi tye ka dongo. Lok me adek, kiyab training Cultural Skill Training School pa Acholi i kabedo mapat pat i district mapat pat wek onong tic ki Acholi mono loka me adek. Loka me angwen, kimi bene kero me yabo TV pa Acholi kita muni ki calo odilo ki wan wacat myel wa bed woko. Cik mukene tye ma wan wanongo i buk cik ladit. Amito medone ni i buk cik Lok me jok jok tye alek ajoli mada, jo kene talo dano timo ngo ento peke i buk cik-ki. Ka waromo timo amendment eni bene, wamiyo wek odony i buk cik. An okelo sister alok macek, apwoyo matek. Apwoyo tutwal dano ducu kit ma dano obedo ka timone kwede. Nyiya kilwongo ni Okot Philips Ongom. Atye jang rwot me ker kwaro pa Lwo ma tye i Pajule. Aa ki i kaka pa Lwo kunu. An awoto i wi cik pa kaka Acholi eni, cik-ki tye mamit. Okwanyo okuto ma onongo tye i nguta me tic ki kaka ma mega ki gang kuca. Ci dong tam ma amiyo en aye kit me weko nyig coc ma iye-ni oket oyot. En aye acel ki kuman ni, wayeyo ni gangi pwonye ducu ma tye i Acholi obed ki buk cik eni. I gangi kwan kunu, kiket cawa mo twero bedo nino ki nino onyo kicel i cabit acel ma litino ducu gure ci gikwano cik eni. Gin i komgi bene gikwano pien aneno nyig cocce cego dok tye i leb Acholi mayot. Me agikki en i lok kom cik eni, i gangi lyel ducu kikwan pat moni me lyel-li obed i kin program ma kitimo i gang lyel weng kikwan pat me lyel-li ki pat me yiko onyo nyomo lyel. An apwoyo matek. Lutino ma malo ducu ki dano ducu nya kilwongo ni Okwera Jackson aa ki i Omoro District i Lalogi Sub County. Aa mere ka mino tam aye i lok me dero kwan. Wek gini kutime maber ku o wa piny i te dero, alego ni ocom guti kudok bot lutela kaka me weng oputum maber adada pien buk cik ni enini obukonyo wa kor ludito kaka odong. Mo tamma me acel, ento kinong ka ma kiguro iye ma en tim en aye dong kiyeny. Tamma me acel ogiko eno. Me aryo, amito lok i lok kom pito mwanyi, lawor wawinyo yomcwinywa mada. Ento walego ni ka inen yub eno gubedo tye, kitim ber, kipwony dano con ki dong kikeliwa kodi ma nyako nyige maber ma adwogine bedo maber. Apwoyo. Akwanyo i cwinya ni myero an akony kaka Acholi. Ci dok pi wecci kong geno ngo abedo atimone. Onongo lok me paco pud pe. Ci amoko nongo jami adek keken ni me konyo Acholi. Namba acel, kong ki pok politics itself. Me ka Uganda tye pat, me ka wan tye Acholi tye pat. Pien ka in iloko jami aryo-ni, iroco ngo? Ah, dong wek bene in kuloko kubed atir. Bed ni Acholi mere kiwek en kene, itimo jamine kene, iyelle ki pekone kene, labongo ngat mo omor wange i kome. Wek ngo? Inge ni ma eni me timo gin onyo man me timo gin onyo. Ah, ci dong me konyo wan timo eni-ni, myero watim ngo? Wa reforming en keken ka kwaro, wek wun wunge ngo tye atimo eni. Mano ki gin aber ka timone kwede ba. Ah, Ket ci mic i dong dogi. wek guwot maber ma wan tye kaka 58. An a propose onongo kunu ni kaka acel acel myero guyer dano abongwen abongwen abongwen, laco acel, dako acel, awobi acel, anyaka acel, meno me represent kaka physically. Then jo abic mukene ni wan watye lukwan mapapat, ryeko mapapat, then lupyem, jo ma mito ni Acholi gucung matek kacel gin giryegi i kin jo ca wek wan ka watye Acholi ka igure pien gin anekowa ka wan wagure waloko lokwa mo cal ka luditowa ya ka peko ki gang bedo kwene me gwokkene. Ci ka odonyo i koma ci nongo weko nongo cakke nongo kiniga bino iye because to pa ni lawor laminwa kany acel latin wa acel akok i wang ci dong wek en guwot mo maber myero kong elony gire kilony ker ka akwara cwiny o plan me timo meno tye nok i goyo because lewic eni lwodi wa ni eni ni in pe tye olonyo because en politics kuni wa wa nya twer ka joni bedo kwene twer ka joni bedo kwene. Amega nga abedo kwede kodi ka ikelo ki ideology kwa Republicans gi ni gengo rwal ki roc te kwarwa. Wan te loc wa ni luyak ki jot ma peya mono tye ki myero kome tek keken me kacoli. An abino me kom gin ango? An myero acung calo parliament MP pa Acholi ba ka aloko lok Acholi i kin MP i Uganda bene wun wumoko timo kwede ba wan gang mukene bene watimo gin mukene ni gin ki lwot eni ma en gin ma onongo Iyo, pwoyo, pwoyo lok awinyo matir ma mit, pwoyo matek. Amito penyo ni amito miyo tam ni dong otim ber wuwek jami roco paco weng owot ki ite ker kal kwaro wukony dano macalo an wek walony me ker kal kwaro kong woko olony i Acholi weng. Apwoyo. Lok kede matir. Pe ye ni alwong nying dano kacel acel me pwoyogi. An ya onen Jimmy Lagony, an latin koc kal pa Lagony i koc goma. Atye ki lok aryo keken, en gin okwano tiyo ki cawa maber. Me acel, amito lego kaka. Aneno cik me kaka dong tye lema. Caro lok me Acholi wamito bukke bene ki bot Acholi ma tye gwok gini. Pien aneno lutino Acholi moni kwiya wa caro lok pien ka nyako mo owaco wa i National Theatre Kampala ni ojuk weng cito ki ot cit amaro en nyako tye kama. Anongo ca adok mali ka wa o kulu ci adok acim. Okonywa ki caro lok ki co pien wac kom lutino me kinini wa nyikwaro ne me aryo me adek limi i WhatsApp pe ngeyo i wi. Konywa ki caro lok. Me aryo, kwan woto ki tuko lalutuwa. An bene ka lagong akuca gom akuca, mamana madit onongo gilwongo ni Judith aya onongo gom bedo i ngweny. Wun wungeyo labol dako enoni? Ci lutino agogo moni ma wuneno calo agogo-ni, ka ni kimakgi o kiketgi i prison ci kicak penyo ni in idoko gogo boxing, ibinongo ni mo tye. Wa in iromo goyo kick boxing, ibinongo ni tye. Wa in iromo ngwec mo, ibinongo ni tye. Ka ipenyo ni iromo gweyo odilo, ibinongo ni tye. Lacwiny ma tye Ulaya-ni myero oyub ka mo Wek lutini gicak promoting talent ma ginywalogi kede anywala, peke pe gikwano akwana pien nongo tye i komi natural. Pien line up me Uganda kwel pe tye anyanga. Wek lutini dong acel ma tye i diaspora ocwal ki Ulaya really kicak nenogi wa i Arsenal ka kilekgi aleka me dwogo ka tuko. Apwoyo. Wun ducu acwele luwota. Me aryo, kati ki tam man obedo yub maber tutwal. An kilwongo nyinga ni Oto Charles. Atye won kom me Middle North Cooperative Union. Union eni yam kilwongo ni BAT. Kombeddi dong tar peke kipuro cam. Dong pe angeyo ka luwota dong oloko lok kom cooperative ka pwodi ci gin na tye ka time ma wamito dwanwa eno o bot gamente en aye acel cooperative ki roc odug cen i kin gang i Paris. Cooperative yam tye ki bank ma konyo lupur can pe mako weko kwan ocule wun pole weng wubedo lupur. Ci amito bank pa cooperative ma yam con gamente oye ki roc bank eno ni lupur pa lupur. Me aryo, wek in inong magoba i kom cam ma ipuro, mito cukke obed tye ba. Kombeddi wan watye ki nyim dano nen calo cato kilo adek gin alip adek kilo acel. An aa i Khartoum ka yenyo cuk, nyim kilo acel tye alip apar. Wek gini eni otim maber, nongo dano gudoko i society cooperative macon-ni. Cakwu kigamo iye lim, ento peya oilo rwom me kwo pa dano. Ci amito dwanwa oo kunu. Me adek, lok kom ngom pa society. Bunga mito kwanyo anga bene bino mito kwanyo neno ni eni ngom pa lwak ma giketo iye dero me gwoko camgi. Ka ginongo cukke, ci alego gamente okete ki tam ki cik wek ngom pa society, ngom pa union pe gigudi. Apwoyo wun ba. Kipwoyo Yecu Kricito, an lwonga kany Oto Severino Backson, an aa ki i Palenga tye i Omoro District. Tam ma tye ni Lok kom dero kwan, An kombeddi dong acako. Atye ki buk me dero kwan, atye agamo dong cente ki bot dano, aminigi ricit. Dong atamo ni. Ka twere, kimi kero bot jo ma gitye calo calo chairman me trading center ki LC1 gi weki ka an ao ki bukka atye ki twero me waco ki chairman me gine me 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 center pa lucat wek wawot kedgi door to door ka wek rai cente obed yot. Right now an acako akelo cente i opic dong odoko obed yot. Atye ka medde anyim. Eh, mega me aryo, lawu awinyo kibedo ka loko lok kom eh, doctors ni gibikelo wa i cukul gin ot yat. Luditowa, wan kany lok kom sickle cells ki kanca. Ka nene nongo twere, macin eni bene kikeli wa dong tung gudo kany. Sickle cell lokke tye dwong ki kanca. Ka kikwanyo jo ma kitero mulago ka ca-ni, cabit aryo nongo pud dano tye i ngom peya onongo yat. Apwoyo. Gin madit botwu kany i kom yub eni weng en ni pe wuketo lungol kop ma konyo peko mogo ma myero lungol kop aye obed ka ketone i kin dano kany mapat pat weng. An apwoyo tutwal ni awobi. Ki woro madit, amito apwo ludito man aryo ma gukelo wa yub ma pire tek. Amito apwo ladit CJ Owiny Dolo kacel ki ambassador Otyeko caa-ni dong ci oloko. An nyinga Peter Oleka, adano me Okidi, Okidi aye tye i Ajak Sub County. Dong an abigiko ticca ki Kampala mwaka alip aryo ki Dong tam ma mito mine tye man, Kare ma dong an aa ki Amin atye obedo Kampala kunu ma kilo abedo ka dwoyo ambassador me South Sudan lwongo ni Aremo Ernest Ongeng ci ocwala ka culo school fees i bank of Baroda. Kare ma oo kunu gin gucoka ni bank eni tye bank pa Wanyini. Ka atye ki membership card eni, dong an aneno kumeno ni kare ma adwogo paco anongo ni kitye ka tyeko boli cuk. Ci boli cuk eni pingo pe wanong bank mo ma romo coko wiwa ni weng lok me roco paco eni? Icak nying bank-nge ni roco paco Acholi Bank. Alego dano alega ni lok ma Muzee oloko ni loro waco ni. Nyuto dano ma ngiyo ya ma dano ngiyo eno ni soya to kicele eno mukene myero gitim adot calo bur ye gin bene tye dong. Pien an abworo i dog gangi ki kabedo mapat onongo genna pi rok Acoli onongo tye ka tumo. Ento niwok ki cik ma aneno ocuko cwinya dok omiyo aneno ni kare-ni pud tye anyim. Ento atye ki lok acel keken i kom cik me namba 23. En aye cik ma bene kwako kwo weng ki kit kwo weng ma bene obikonyowa me keto gin maber ma wan omoko i tic dok waneno alokaloka madit obino i kom Acholi. Ma wi lobo ducu gupako dok guworo Acholi. Wan wayewu wawek cik eni bene kiroci cik me me tekwaro ki tipo ma doro kabedo me abilawa pien tyen lok me wek obed tipo acel keken en aye tuk pa Lubanga mucweyo polo lobo mucweyo Acholi dok omiye kit maber-ri. Tyen lok omiyo alok kit man pien kako-ni weng gitye ki tuko mapapat ma doro dog kaka mapapat ma ka pe wabedo ki tipo acel ma nyuto ni gutic kacel me cobo pwony ma tye i nyimwa nyo giloyowa pien tipo pa jo moni gutero me tic pi moni weko pe wato dok me kwo ni pi acel. An apwoyo. An apwoyo. Kipwolo ba. All protocol observed. Uh, lutinowa, lwak ki nying ni Robina Ayamo, an atye Deputy Speaker i Omoro District Local Government. Atye ki lok acel keken bot lutinowa ma gitye woko. Wapwoyo konywu madit tutwal, be wapwoyo jwi. Ento legana tye botwu ni, wuti ki opportunities ma wutye woko kunu. Ka wunongo gap mo tye, wututu kwany latin acholi mo ocung kunnu. En ticce ma en tiyo kunnu ma lokke ma lam lam-mi konyo culo dero kwan, keno kor dero kwan. Latin moni me i kin gang ma dong pe oweng gidwong ata i te gang ka ca. Ka wutimo identifying, wucwalgi woko, woko ni kobedo calo lulok omako cing lutino jo weng pole gitye woko. Lega tye botwu ento wuti kede ma wukony wunu gang. Wun lutela ma megwa, wun wutye ki lobbying capacity malac i parliament. Wuyelle wutim identifying spaces egoni wek wukony gang. Apwoyowu. Coc ma gitye kany i rwomgi ma keni keni nyo kilwongo ni Jakiro Chan. Rwod mutoka UAV 264U cito ikwany ma okawo ki i yo ka ma iketo iye tye ka gengo yo meno ladit. Amoto ludito duc ma tye kany i rwom ma keni keni, an nyinga Jakiro Chan, gang ma tye i Paluga i Pabolo Tumator, so i wi Lamor District. An atye ki lok acel ma omyero aloki, en aye lok me peko ma tye i kin wodi. Ladit kare ma kun wumiyo waraga, an atye lapok waraga nyo atye mobilizer pi rwodi i Lamor. I kare ma an anongo lok, Awoto i lamwor me poko kwena wek gin gupyem i kacokke man. Ki acel bot Prime Minister duc alwongo ni kara en tye mada i kin rwodi ma gitye gang kunu. Jo mukene gitamo ni gin jo pa Acana ki jo mukene gitamo ni gin jo pa Apire. Omiyo i kare ma an aoo ki waraga gipenyo ni, Waraga-ni oa ki bot nga? Bot Apire nyo bot ngadi? Ka bot ngadi wan pe obino, ci peko macalo man obedo dit. Atamo miyo wan bene an kikomo kacel ki ngat ma wuwoto kwede wagoyo cim boti. Omiyo in itito lok matir ni in pe ilwongo gin macalo jo pa Acana nyo jo pa Apire, ento ilwongo gin macalo rwodi Acholi me bino i kacokke kom gwong. Ci wanongo ni rwodi kara gin gitye ka nyweno tela apokapoka me kingi-ni me dwokone me kelo bedo wa i lok me kom gwong. Ci omiyo lok ma in iwaco Omyero yabo wanggi wa ci acama, an alwongo macalo Rwot pa ayera, in bene Rwot lugorone, alwongo in macalo Rwot lugorone. Ci omiyo en apokapoka macalo meno, oweko jo mukene gineno ni ka ce jo pa Acaro bino kany, jo pa Apyer pe obino. Oweko rwodi mukene pe olwongo jogi obino kany i kom kabedo apar ma an opoko waraga. Ci peko ma tye i kin rwodi kombeddi dong odoko tele. Ka gunen ni jo moni tye ka moni, gin pe gibino ka moni. Ci wan kono macalo lukwo pe tye me poko gin. Wun wuwinyo kany maber ni tekwaro me Acholi mito ribe i lok ducu weng. Ci an kome lworo atye ni ka dong gin gitye ki tele ci i gang kun koni jami macalo man bitimme nining? Waneno ni omyero wan wacwalo lok matir ki jami ki jo mogo bino Prime Minister ma tye kany ki wac botgi ni latele me bong twoni tye pi Acholi weng i roco te paco pe lok mung kene. Man lok ma mega ni kelo kwoyo. Ma gitye online ma gitye ka kubbe ki lok pa munu wek gin gitye ka neno ngo ma tye ka timme gin bene gucoyo dwangi. Dwangi dwong adada ento wakwanyo acel aryo adek keken pien cawa pe tye kobedo maber tutwal. Acel tye ma owaco ni ma peya gimako lee, myero kong gipwony kit me yubo cam pa lee. Meno tam mua ki online. Mukene tye muwaco ni lutela me gang kwan giyeny jo ma ocwiny dok giromo tic pien cukul mukene lutelane pe gitye mabeco tutwal. Acel tye muwacci man eni owaco ki bulu. Ni pe omedde ki tic ki social media me yet, oti ki social media me dongo lobo. Acel mukene tye owacci omyero gitem ki tek ducu me yubo agenda madit pa Acholi. An atye ka kwanone akwana ba pe aromo gamo lokke. Acel mukene dong tye ma agikkine ma abiwaco kwede. Owacci ni wubed kun wungeyo ni lutic. ki lutuc dini mukene ocoyo in bracket pastors mukene gin luyeny lim ci wugwokke kwedgi. An atyeko kumeno. Rubanga me polo omedwu gum. Ma ka otonge, wan acito ka pito yat. Tamma tye ni ka wapito yat, wukonywa. Wuwac ki gavmente me tedero ogik tongo yen loko dong. An atye coordinator me Secure Our Culture. Wan atye ka pwonyo makar me giyubo ayuba. Ka ce in itye ki miti me pwonyo yubo makar ayuba, Secure Our Culture obipwonyo in me nono me tere teka. Me aryo, tam ma tye ni ka inen gipito kofi, ngat ma mito kofi omyero onyut kerone me gwoko kofi en ki latin lakere. Apwoyo Acholi. Lacoc kiloko lok kom cik ento pe omako jo man ma gitiyo i radio. Leb marac tutwal kobedo ni leb marac. Walego ni Leb marac pi mac mac aye tye ka yelo ma manok kitye ka yubone twero loko kit. Lok ma radio weng ma kany ki jo ma gicito ka kwano news i radio ki lukin gang weng gin gubalo leb-pu. Dong watimo gin ango? Cik ken ma kiketo-ni obimako nining wek wek loc kiti ki radio wek kiryang wan oti radio Uganda pe wanyweno lok pe wakelo lok mukene-ni. Cik ma atamo ni myero kiti ludito man ma kiketo cik kiket cik ma mako kit me radio. Lok me aryo roco tekwaro ka kikelo kakany-nyi bul tye me ker ka kikelo kany ka kikelo bul ker cut kigoyo kot twe ento ka iroco tekwaro ento pe kitye ka roco cik gin obed ni lok cik ma mako abila kono tye ni ma pe kitye ka yubone ni lawor mon wa weng ni gin odoko lulu gin co gudoko lulu yubo abila myero kiyub wek litino man ma gin gitye lulu ni pe gucit ka mato baegra man tam ma aloko eno. The Chief Justice, Ambassador Dr. Laruto, ki ludito ma tye i kacokke-ni ducu, wapwoyo kelo Palament Acholi me konyo Acholi. Acholi onywene ki kare me mony pien wa Palament ma kitye nino peke, wapwoyowu kelo Palament me konyo lobo Acholi. Lok ma pire tek, Adek wer redio acel ma giworo i redio Omega en aye dong odong calo redio tekwaro. Wacobo cente ki kelo redio mukene me konyo toro lok apur, gwoko mon ki gwoko paco. Namba adek, lok ma dong cwero cwinya loyo en aye kacokke eni pe oye ni jo ma tye ki kampuni ki NGO ma a i lobo Acholi gubed gumi ngecgi ki peko ma gitye kwede ki ngo ma gunongo ma leb mono lwongo ni achievement. Eni bibedo ayela. Dong opic pa roc paco wabigwokone kun wabidonyo iye kunu wek waket jami obed atir, wek coko cente me konyo lobo aceli yone onya wek ocak konyowa. Lok agu eni pe lok me tuku, pe lok ma tye i Acholi keken. Ka ngat weng obed ni calo wun jo mogo angeyo i Germany, Russia, Turkey, Romania, Belgium, London, egini weng tye. Wan timo ngo? Kicak pwonyo ki tic cing. Pwonye eni pe ngato wa ci kikwany bot kaka acel. Pe kaka acel. An pe dok akwero tam wani ni agur ki jo ma lunyodigi pe gikette ni goba. Eni peko me to mutimme i kare me lweny, kare me mony, kare ma dano tye i kamp. Lok namba adek lok ango? Lok ango ma idong ladit Chief Justice ki Doktor Lapun ki Minister Doktor Mona twon peko i lobo Acholi? Ilayima eh, yam mo cok pidi eh. Dano angwen ka gupoko layima sub county oko me dong megi. Eni guloko iye ngo? Cede i ker kwar bur ma an atye acting prime minister me ker kwar bur rwot oto nino cabit aryo adama ni. Wa itimo ni ngo me konyo ker kwar wa wek pe dano okwany tong me gwoko ngom gi. Dok atyeko atyeka. Atyeko atyeka. Loko pur kofi. Loko pur mwanyi. Ladit Chief Justice, lok anong kany tek dano bedo ki gin ma weko bank ma oye minigi cente me bero tractor. Wanga wanongo ki yo me keto kit me guarantee miyo cung i komgi wek gucak nongo tractor wek gicak pur. Wapwoyo matek, wapwoyo matek. Wapwoyo tammi mamit. Miya second 15.